Helo bawb, diolch i chi am ymuno ni heno ar gyfer y cyrsiau Carlam Cymru e-ysgol. Heno fyddwn ni'n edrych ar ddatblygu techneg arholiad yn uned 2 a fyddwn ni'n ffocysu yn benodol ar cwestiwn 2 a Mr Aled Drumble bydd yn cymryd y sesiwn. Diolch yn fawr. Helo pawb a diolch i chi sydd yn ymuno gyda ni'n fyw a diolch hefyd i chi sydd yn gwylio y recordiad o hwn. Os chi yn gwylio yn fyw, dwi'n croesawu unrhyw cwestiynau. Os chi'n teipo nhw yn y chat a byddwn nhw'n naill ai cael ei ateb ar lafar neu bydd rhywun yn ymateb i chi yn y chat. Nawr de, fel nath Mrs Bevan sôn, dyn ni yn canolbwyntio ar uned 2 cwestiwn 2 heddi. Wythnos diwetha, nath ni uned 2 cwestiwn 1, felly os ych chi heb gweld y sesiwn yna, dwi yn awgrymu eich bod chi'n neud nhw gan fod y 2 cwestiwn yn hollol wahanol. Nid yn unig o ran yr hyn maen nhw'n disgwyl wrthoch chi yn yr amcanion asesu a fath o technegau sydd angen dod mewn i'r cwestiwn. Nawr mae uned 2, mae yna 2 cwestiwn, maen nhw yn orfodol, mae rhaid ateb nhw, does dim dewis gyda chi. Yn uned 1, chi'n cael dewis, ond yn uned 2 chi ddim, mae yna 2 cwestiwn, mae rhaid ateb nhw. Mae'n papur ffynonellau a dehongliadau. A dyna pan yw'r sleid blaenorol o'n i'n sôn am. Mae cwestiwn 1 yn delio gyda ffynonellau, a mae cwestiwn 2 yn delio efo dehongliadau. A newn ni edrych ar y gwahaniaeth nes ymlaen yn y cyflwyniad. A mae uned 2 werth hanner eich gradd uwch gyfrannol chi. Mae uned 1 a 2 werth yn union yr un faint. Nawr, mae'n bosib, chi sy'n ymuno heno, bydd pawb yn astudio themau gwahanol o fewn uned 2. Mae yna 8 opsiwn posib. Felly mae'n bosib eich bod chi yn astudio Ffrainc a'r chwyldro Ffrenig, mae'n bosib eich bod chi yn edrych ar gwleidyddiaeth a o fewn Cymru a Lloegr cyn ac yn ystod y Rhyfel Byd Cyntaf, neu fel yr Almaen a Gweriniaeth Feima. Felly, nid sesiwn heno, bydd ddim sesiwn heno canolbwyntio ar cynnwys. Dwi'n mynd i edrych ar y sgiliau ar gyfer uned 2, a mae'r sgiliau yn berthnasol ar gyfer bob opsiwn. Felly, plis bydwch meddwl, os dwi'n defnyddio'r Almaen for esiampl, plis bydwch meddwl mae'r sgiliau yma yn benodol ar gyfer opsiwn 8. Maen nhw yn berthnasol ar gyfer bob opsiwn. Nawr, amcan asesu, nhw'n i edrych ar hwnna sydd ar yr ochr dde o'r sgrin i fi. Mae cwestiwn 1 yn canolbwyntio ar amcan asesu 2, a mae cwestiwn 2 yn canolbwyntio ar amcan asesu 3. Felly, fe wedi, newn ni sôn fwy am amcan asesu 3 nes ymlaen, ond bod chi'n gwybod maen nhw'n hollol wahanol ran yr hyn maen nhw'n disgwyl wrthoch chi. Nawr, chi sydd yn gwylio hwn yn fyw, bydd hyn yn cael ei e-bostio allan i chi, a chi sydd yn gwylio'r recordiad, ddyle hwn fod yn yr atodiad, yr attachment o dan y fideo. Nawr, beth sydd fan hyn yw rhyw fath o restr wirio checklist wedi creu ar gyfer uned 1, ar gyfer bob opsiwn. Yn yr esiampl mae gennych chi'n ar gyfer opsiwn 1. A fe na i ddod nôl i'r ein nes ymlaen yn dangos i chi sut yn union mae'r rhain yn gallu cael ei ddefnyddio wrth chi adolygu a paratoi atebion ar gyfer yr arholiad. Hefyd, byddwch chi'n dod ar draws rhain, sef trefnydd gwybodaeth mae CBAC wedi creu. Gen maen nhw'n ddefnyddiol, mae un ar gyfer bob opsiwn gyda y pethau pwysig sydd angen chi adolygu sicrhau bod chi'n gwybod. CBAC sydd wedi creu rhain, nhw'r pobl sydd yn creu'r papur arholiad, nhw'r pobl bydd yn marcio safoni'r papur arholiad. Felly, mae'n werth edrych ar rhain gan bod nhw yn rhoi rhyw fath o clues i chi o ran y pethau sydd angen gwybod ar gyfer yr arholiad yn mis Mehefin. Dyma chi esiampl un arall ar gyfer opsiwn 8, yr Almaen. Nawr, ble ddechrau gyda uned 2? Dwi wir yn awgrymu y peth cyntaf ddylech chi gwneud yw sicrhau bod chi'n adolygu. Mae pawb yn adolygu yn ffordd hollol gwahanol. Nawr, falle bod chi'n moyn eich llunellau amser. Geirfa, dwi yn credu mae geirfa ar gyfer uned 2 yn rhywbeth defnyddiol dros ben.
gan bod yn ffynonellau a dehongliadau, mae'n bwysig bod chi'n gallu adnabod y geirfa pwysig o fewn y ffynonellau a dehongliadau. Felly, glossary, geirfa, rhywbeth defnyddiol dros ben. Bywgraffiad, gan bod hwn yn uned o ddyfnder, le chi'n edrych ar un gwlad mewn cyfnod byr. Felly, dwi'n awgrymu bod bywgraffiad edrych ar pobl yn syniad da. Gridiau olygu fan chi wedi gweld y sleid blaenorol, cardiau fflach, flashcards a mapiau meddwl. Felly, y peth cyntaf i gwneud cyn symud ymlaen i edrych ar techneg yr oliad yw sicrhau bod gyda chi ddigon o ddealltwriaeth o'ch uned chi, a bod chi'n gwybod yn union beth mae cybac eisiau chi wybod. Ond, dyma hanner y frwydr. Mae angen sicrhau a gwybod beth mae'r arolwr yn ei chwilio amdano. Sut dwi'n rhoi y gwybodaeth yma lawr yn y ffordd cywir sy'n rhoi cyfle gorau fi cyrraedd y bandiau uchaf, y graddau uchaf. Mae cwestiwn 2 y wedi mynd i fod fel hyn. Be bynnag opsiwn chi'n mynd i wneud. Mae haneswyr wedi llunio dehongliadau gwahanol o blanc, dadansoddwch, gwerthuswch a defnyddiwch y 2 darllen uchod a defnyddio'r hyn ydych chi'n deall am y ddadl hanesyddol i ateb y cwestiwn canlynol. Pa mor ddilys yw'r safbwynt blanc? Mae'n cwestiwn eitha hir, yn dweud, achos chi'n mynd i cael 2 dehongliad nes ymlaen. Felly, os chi'n gwneud symleidio fe, chi'n mynd i cael 2 dehongliad, 2 darn darllen. Byddwn nhw'n anghytuno, neu'n wahanol o leiaf. A mae chi'n gweud, wel, maen nhw wedi creu dehongliadau gwahanol am rhywbeth, a ydy'r safbwynt yma yn 10. Nawr, yn gyffredinol, bydd yna 1 dehongliad yn cytuno gyda'r safbwynt, a bydd yna 1 ffynonell yn anghytuno, neu ychydig yn wahanol i'r safbwynt sy'n lawr. Nawr, beth yw'r dehongliadau sy'n angen fi wybod? Os wnewch chi edrych nôl ar y sleid dechrau cyflwyniad, a mae fe'n yr atodiad yn cael ei e-bostio allan i chi, yn y bocsys restr-wirio yma, mae fe'n dangos beth yw'r 4 dehongliad hanesyddol sydd angen chi wybod. Y bynnag opsiwn chi'n gwneud, bydd yna 4 dehongliad. Felly, mae'n cael ei restru yn y bocs gwaelod yna, fel sy'n cael ei ddangos fan hyn yn y cwch. Felly dyna pam, so dylech chi mynd mewn i gwybod. Mae cwestiwn 2 yn mynd i ofyn i fi dehongliad am A, B, C neu D. Dwi'n 4 peth. So ewch mewn fyna'n gwybod, wel, beth yw'r dehongliadau gwahanol am A, beth yw'r dehongliadau gwahanol am B, beth yw'r dehongliadau gwahanol am C, a beth yw'r gwahanol ddim dych, sori. Mae'n diwrnod hir. Felly, a maen nhw lawr fyna i'ch helpu chi. Nawr de, so cwestiwn dwi wedi ddod i'r lot, beth yw dehongliad? Felly, na i stopo hwn falle am 30 eiliad, os chi'n recordio fe, chi'n poso fe chydig yn fwy. Beth yw dehongliad? Na chi ar papur, eich ffôn, yn eich pen chi, beth yw dehongliad? Interpretation yn Saesneg, ond beth yw interpretation? 30 eiliad i chi. OK, de. Felly, beth yw dehongliad? Gobeithio mae gyda chi rhywbeth eitha tebyg i hwn. Wel, dehongliad yw barn person am digwyddiad. Barn, okay, mae hwnna'n bwysig. Someone's opinion. Mae'n gallu cynnwys ffeithiau ond barn fe. Mae'n cael ei, a hwn yn bwysig, felly pobl yn anghofio, mae hwn yn cael ei greu ar ôl y digwyddiad. Mae'n cael ei greu'n bwrpasol, a eto, y pedwerydd un yn bwysig i ystyried, felly bydd hwn yn helpu ni pan byddwn ni'n edrych ar dehongliadau. Mae'n cael ei greu gan person o ddim yn rhan o'r digwyddiad. Os dwi'n gweud, falle, y 2 pwysicaf, o 4 yn bwysig yn amlwg, ond hwn, mae'n cael ei greu ar ôl y digwyddiad gan rhywun o ddim yn rhan o'r digwyddiad.
A mae hwnna'n codi llawer o pethau sy'n angen ni ystyried. Achos mae dehongliadau'n wahanol. Mae rhywun yn edrych ar rhywbeth a dehongli fe'n ffordd gwahanol. Felly, a mae hwn yn rhan natur fel dynol dehongli pethau'n gwahanol. Mae ddeuwch chi, felly chi sy'n hoffi chwaraeon, ond nid y chwaraeon am siampl cyflym. Os chi'n meddwl am gêm rygbi, biodd yn ddiweddar Cymru-Ffrainc, mae rai pobl wedi dehongli hwnna, daw Cymru oedd y tîm gorau. A mae rai pobl yn dehongli fe, dweud bod Ffrainc oedd y tîm gorau. A tasg ni, pam bod un person yn gweud bod Cymru, achos yr un gêm yna, mae'n ddau di edrych ar yr un gêm, ond pam bod un person yn gweud bod Cymru oedd y tîm gorau, a pam bod un person yn gweud bod Ffrainc oedd e. So yr un ffordd dyn ni'n edrych ar fan hyn, allan nhw edrych ar brenin, wedwn ni, pam bod rai pobl yn gweud bod y brenin yma'n dda, a pam bod rai pobl yn gweud bod y brenin yma'n ddrwg. Yr un brenin yw e, yr un digwyddiad maen nhw'n edrych arno. Felly, pam bod haneswyr yn dehongli pethau wahanol? Eto, na roi munud nawr i chi, meddyliwch yn eich pen chi. Pam bod haneswyr yn anghytuno'r pethau? Os maen nhw'n edrych ar yr un digwyddiad, siŵr ddew ddylen nhw cael yr un casgliad. Pymtheg eiliad, meddyliwch, beth sydd yn gwneud hanesydd anghytuno? Pam bod nhw ddim yn edrych ar yr un digwyddiad a dod i'r un casgliad? Nawr de. Oherwydd y tystiolaeth sydd ar gael. A mae hwn yn bwysig. Dyw holl o gwybodaeth am digwyddiad ddim yn cael ei ryddhau yr un amser. Falle bod rhywun wedi cadw cyfrinach. Falle bod y ddogfen wedi cael ei gadw gan y llywodraeth am un reswm neu beidio, neu bod pobl ddim yn rannu profiad nhw. Felly, mae'r tystiolaeth sydd ar gael yn bwysig. Yn enwedig chi sydd falle yn edrych ar yr Almaen, eisiau gwybod, mae lot o tystiolaeth am yr Almaen wedi dod i'r olwg ers 1989 a Cwmp Wal Berlin, le oedd yr Almaen yn cael ei rannu mewn i ddwy wlad, a oedd y ddau ochr ddim yn rannu cyfrinachau, ddim yn rannu dogfennau am un o'r pethau hanesyddol. So, ni'n deall fwy am yr Almaen yn yr 20 mlynedd, 30 blwyddyn diwethaf, nag oeddwn ni hanner cant o flynyddoedd yn ôl, oherwydd mae gwybodaeth wedi dod i'r amlwg. Falle mae haneswyr yn anghytuno bod ffocws ar pwysigrwydd amrywiol gyda nhw. Sorry chi. Falle bod nhw yn edrych ar agweddau cymdeithasol neu crefyddol neu economaidd. Dwi'n gobeithio bod pawb yn gwybod beth yw comunydd. Mae hanesydd comunyddol yn mynd i edrych ar hanes trwy fel lens gwahanol. Felly mae'n mynd i ddod i casgliad gwahanol. Falle bod yna rhywbeth gwleidyddol yn effeithio fe, rhyw politics yn dylanwadu'n gorfodi fi i feddwl hwn. A falle bod yna dylanwad ar haneswyr eraill sy'n cynrychioli'r ysgol o feddwl tebyg. Ambell waith mae haneswyr yn dod allan a ysgrifennu rhywbeth sy'n ysbrydoli a dylanwadu a gwneud i haneswyr yn meddwl, wel, falle na i edrych ar hwn yn ffordd gwahanol. A mae digwyddiadau yn digwydd. Esiampl, yn hanes Cymru, roedd hanes pobl du yng Nghymru yn tueddol o cael ei anwybyddu yn anffodus. Ond ers i'r Black Lives Matter ddigwydd, mae yna lot fwy o ymdrech i edrych ac ail ymweld efo hanes Cymru, ond edrych ar perspektif pobl beim. Felly mae yna digwyddiadau yn digwydd sydd yn neud i haneswyr edrych ar digwyddiadau yn wahanol, trwy lens gwahanol. Felly, beth sydd angen gwneud pan chi'n ateb cwestiwn rhif 2? I fi, y bersonol, does ddim rhaid i fod yn 2 paragraff, mae eisiau gwneud 2 darn. Sef, yn gyntaf, sicrhau bod chi'n edrych ar y cynnwys, beth mae fe'n gweud, a ydy hwn yn cytuno neu anghytuno gyda'r gosodiad. Mae'n ddangos esiampl i chi mewn eiliad.
Yna, yn ail, eisiau chi defnyddio'ch gwybodaeth eich hunain, eich gwybodaeth cyd-destynol mwyn cefnogi'r cynnwys. Ac yn drydydd, mae eisiau chi trafod yr awdur, y dehongliad. Pam bod yr awdur yn dweud hyn? Beth sydd wedi dylanwadu fe? Ydw i'n mynd i fod yn braidd yn un ochrog eich y blaen? Felly, dwi'n mynd i wneud cwestiwn fyny. Dyw hwn ddim yn pwnc 1-2, felly mae chwarae teg i bawb fan hyn. So, dwi wedi gwneud cwestiwn fyny. Fych chi'n gweld y strwythur. Mae haneswyr wedi llunio dehongliadau gwahanol o Donald Trump. Dadansodwch, gwerthuswch a defnyddiwch y ddau darn uchod a defnyddio hyn chi'n ei deall am y ddadl hanesyddol i ateb y cwestiwn canlynol. Pa mor ddilys yw'r safbwynt bod Donald Trump yn arlywydd llwyddiannus? 2016, 2020. So'r ffocws yw Donald Trump. Mae'n gofyn i chi mae'n arlywydd llwyddiannus. So, ydy'r cynnwys y ffynonell yn cytuno gyda hwn? Ydych chi gyda gwybodaeth eich hunain i gefnogi'r cynnwys? Ac yn drydydd, pwy yw'r awdur a pam bod yr awdur yn deud hyn? Felly, dyma chi ffynonell. Mae hwn yn ffynonell, dwi ddim wedi gwneud y ffynonell yma fyny. Felly, dau nôl i hwn yn mewn ychydig. Dyma chi yr ffynonell. Cofiwch y cwestiwn, ydy hwn yn awgrymu bod ydy hwn yn cytuno bod Trump yn llwyddiannus? So, dehongliad 1. Dim ffynonell dehongliad. Trump fydd arlywydd mwyaf dadleuol ac ymrannol yn hanes modern America. Mae Trump wedi ymgynnull record hir o weithredoedd difrifol yn cynnwys Americanwyr Africanaidd yn ogystal â Mecsicanaidd, Sbaenaidd ac Ehangach. Americanwyr brodorol, Mwslemiaid, Iddewon, mewnfudwyr, menywod a phobl ac anableddau. Methodd ac un o cenedl a eisoes wedi rannu ac aeth trosod i fyny yn ystod ei arlywyddiaeth. A cofiwch mynd i'n edrych ar y priodwedd, pwy sy'n gweud hwn. Stephen Carter, hanesydd academaidd yn ei erthygl, The Relationship Between Black Americans in the North and President Donald J. Trump. Felly, eisiau ni edrych ar hwnna. Eisiau gofyn, ydy hwn yn awgrymu bod e'n llwyddiannus neu beidio? Wel, yn amlwg, mae hwn yn anghytuno. Mae hwn yn awgrymu bod Trump yn arlywydd gwael, gan bod e methu uno'r genedl. Mae'n sôn, mae'n awgrymu bod xenophobia wedi tyfu yn America. A wedyn chi mae angen dod mewn o gwybodaeth eich hunain. A chi sydd wedi bod yn dilyn gwleidyddiaeth yn America, byddwch chi'n gwybod, wel, bod yna llawer o ymysodiadau hiliol a hate crimes wedi mynd fyny yn America tra bod Trump yn arlywydd. So, byddwch chi'n dod mewn o'r gwybodaeth yma ar yr ymysodiadau'r synagogues fel esiampl. So, chi'n gweud, wel, hwnna, chi'n cael cynnwys. A mae'r ail ran, chi'n gwybod, pwy yw'r hanesydd yma? A pam bod e'n gweud e? Wel, dwi ddim yn disgwyl bod neb yn gwybod pwy yw Stephen Carter. Mae'n bosib bydd yna ffynonell chi ddim hanesydd chi erioed wedi gweld o blaen. Ond i fi, pan chi'n edrych ar edrych ar Black Americans, mae'n amlwg yn ymchwilio o safbwynt Americanwyr du. Wel, yn amlwg, mae hwnna'n mynd i godi cwestiynau. Mae hwnna'n mynd i ddylanwadu ar Stephen Carter. Dwi ddim yn gweud bod yn gweud yn anghywir, ond mae ffaith mae fe yn edrych trwy perspektif Americanwyr du, sydd eitha enwog am fod yn gwrth Trump. Mae hwnna'n mynd i arwain ei gredu bod Trump yn arweinydd gwael. Felly, dwi wedi rhoi hwn mewn i fath o ateb. A na i roi, os chi'n gwylio hwn yn fel recordiad, falle mae'n cyfle nawr i chi poso fe mewn eiliad. Chi sy'n gwylio fe'n fyw, falle mae eisiau mynd ychydig fwy cyflym. Ond fi'n mynd i ofyn i chi 3 cwestiwn. Ble mae'r awdur yn defnyddio'r ffynonell i newydd sôn am i cytuno neu anghytuno gyda'r cwestiwn? Ble mae gwybodaeth personol yn dod mewn? I roi cyd-destun i esbonio fe. A drydydd wedyn, ble mae'r awdur yn... ble mae'r ateb yma yn trafod yr awdur? Pam bod Stephen Carter yn dweud hwn? Rhoi bach amser chi. 3 peth wedyn unwaith eto. Ble mae'r awdur yn defnyddio'r cynnwys i cytuno neu anghytuno? Ble mae'n rhoi cyd-destun sef gwybodaeth personol i gefnogi fe? Ble mae'n trafod yr awdur?
Diolch chi. 15 eiliad arall de. Iawn de. Felly, cwestiwn cyntaf sy'n ble mae'n defnyddio'r cynnwys i gefnogi, cytuno neu anghytuno gyda'r datganiad yma yn y cwestiwn. A dyma ble mae'n gwneud e. Okay, so na i ddarllen jyst y brawddeg cyntaf. Mae dehongliad 1 yn anghytuno bod Donald Trump yn arlywydd llwyddiannus. Syth mirror point. Mae'r dehongliad yn dadlau fod yr arlywydd wedi bod yn fethiant cymdeithasol ac roedd xenophobia helaeth wedi tyfu yn y wlad oherwydd ymatebion gwahanol Donald Trump. Felly, mae'r cynnwys yn... Mae dehongliad 1 yn anghytuno. A pam? A nesa, mae'r ateb yn dod mewn o gwybodaeth ei hunan. Fi bron i 900 o ddigwyddiadau casineb ar draws un o'r leithiau yn y 10 diwrnod ar ôl yr etholiad ac yn y blaen. Felly, mae hwn yn dangos, actually, mae pwynt fan hyn. Chi'n dangos i'r arolwr, dwi'n gwybod stwff fi. A wedyn, mae'n trafod yr awdur. Be sydd yn gwneud i'r awdur credu hwn? Nawr, fel wedi, chi sy'n gwylio'n fyw, bydd yn cael ei e-bostio allan, chi sydd yn gwylio'r recordiad, dyle hwn fod yn atodiad. Dwi wedi creu y cynllun yma. Mae'n cynllun eitha syml, a mae'n digon posib byddwch chi gyda cynllun penodol a chythrawon chi di awgrymu chi. Felly, dyw hwn ddim yn rhywbeth mae rhaid defnyddio, ond mae disgyblion wedi gweld yn ddefnyddiol. So fel ar ochr chwith, mae'n eitha generic, really, ran be chi'n gwybod, be sy'n angen wneud yn y cwestiwn yma. Dwi'n mwyn chi edrych ar ochr dde, a dyma le mae'n bwysig. Felly, os na i zoom o mewn i chi, dehongliad 1. So falle'r peth cyntaf ysgrifennu chi ofyn pan chi'n edrych y dehongliad, ydw i'n cytuno neu anghytuno. So falle yn y bocs yma, byddwn ni'n rhoi cytuno neu anghytuno. Wedyn byddwn ni'n sylw ymlaen i'r cynnwys. Wel, ydy'r cynnwys, pam bod y cynnwys yn cytuno neu anghytuno? Nesa, ni'n sylw ymlaen yn y bocs yma, wel, be dwi'n gwybod sy'n cefnogi hwn? Ac yn olaf, byddwn ni'n sôn am, wel, pam bod yr awdur yn deud yma. A bod chi'n ailadrodd hwn i dehongliad 1 a dehongliad 2. Nawr dwi'n credu bod fath yma ymarfer yn ddefnyddiol dros ben pan does dim lot o amser dych chi, falle, pan chi'n adolygu. Yn hytrach na falle ateb cwestiwn cyfan, beth am edrych ar cyn papur, edrych ar y cynllun yma, a jyst wneud fel rhyw fath o ateb trwy cynllun, os mae hwnna'n unrhyw sens. Bod chi'n dod yn hyderus gyda edrych ar dehongliadau. Dwi'n gweud, mae lot i fi o brofiad, felly mae disgyblion yn gweld 1 neu 2 yn galetach na 1 neu 1, oherwydd mae nhw'n goffod falle gweithio yn erbyn amser a mae'r cael strwythur yn bwysig. Felly dwi yn awgrymu bod chi yn defnyddio rhywbeth fel hyn, bod chi'n edrych ar cyn papurau a wel, fi'n dod i hwn, mae dweud cyn papur fan hyn a beth allai gwneud. Ond, so, os chi wedi sylweddoli, mae hwnna'n bwysig. Mae Cybac yn disgwyl gweld hwn. Mae'n disgwyl chi ateb trafod dehongliad 1. Mae'n disgwyl gweld, sori, yn meddwl fi, hwn wedi mynd bach yn odd, take 2. Mae'n disgwyl chi trafod dehongliad 1. Mae'n disgwyl chi trafod dehongliad 2, sef 2 dehongliad chi'n neud. Ond hefyd, maen nhw'n moyn gweld trydydd dehongliad. Os yn bosib. So chi dehongliad 1, a 2, mae rhain yn y dehongliad sy'ch blaen chi, ddyle hwnna fod yn hawdd. Ond yn ola, mae eisiau chi dod mewn ar rhyw fath o, wel, rhyw cynnig arall. So, os na i roi siampl chi, fel gwriniaeth feima, beth oedd problem gwriniaeth feima? Falle bod mae dehongliad 1 yn trafod, wel, problemau gwleidyddol o fe. Mae dehongliad 2 yn gweud, wel, na, problemau economaidd oedd problem mwyaf nhw. A falle bod dehongliad 3 yn siarad am, falle, wel, mae'n bosib daw pethau fel ryngwladol sydd wedi effeithio ar cytundeb Versailles. Fel cytundeb Versailles sy'n effeithio ar gwriniaeth feima. Nawr, mewn at dehongliad arall yna, mae'n holl bwysig.
Os i sôn wrth ysgrifennu, mae wedi cael ei profi ffordd gorau o datblygu ennill y marciau uchaf yw edrych ar cyn papurau. Okay, mae ymchwil eitha diweddar Prifysgol Kessler yn yr Almaen yn dangos mae disgyblion sy'n gwneud cyn papurau fel proses o adolygu yn gwneud yn well na disgyblion sydd yn darllen nodiadau. Felly, please, newch papurau ar oliadau, mae digon ar gwefan cybac, mae gyda'ch athrawon digon sydd o fod, felly gofynnwch ymarfer. Felly, beth dyn ni'n gwneud am gweddill y sesiwn yw edrych ar un ateb, a mae'r ateb llawn yn cael ei e-bostio yn yr atodiad o dan. Felly, mae'n cyfle i chi falle yn eich amser eich hunain mynd trwyddo mewn fwy o ddyfnder. A fyddai'n defnyddio gwirionedd feima fel esiampl, ond please, mae ddim yn edrych ar y cynnwys, fyddai'n edrych fwy ar y sgiliau. A sut mae'r ymgeisydd yma wedi gwneud yn dda iawn. Mae hwn yn ateb sydd wedi cael ei wneud mewn aroliad. Wedi cael ei teipo fyny, yn hawsach i weld. Mae'n dod o bapur Fechynwyr 2018. Nawr te. Dyma chi'r papur, ond na i wneud yn fwy o faint i'ch ymwneud. So peth cyntaf dwi'n gwneud yw edrychwch ar y cwestiwn. Gofynnwch yna beth yw ffocws y cwestiwn yma. Fe ni'n gwybod bod cwestiwn yn mynd i fod yr un peth, felly mae yna chydig o eiriau allweddol. Datganiadau gwahanol o gwirionedd feima, a pa mor ddilys ansefydlog gwleidyddol oedd prif achos problemau nhw. Dyna'r geiriau allweddol i chi fan yna. Ac os yna cofiwch chi nôl i'r reit ar dechrau cyflwynydd yma, nes i sôn am ble i ffeindio'r 4 dadl posib, wel, mae problemau gwirionedd feima yn un o'r dehongliadau sy'n cael ei nodi lawr fan hyn. Dwi'n 4 dehongliad posib o fel bob opsiwn chi'n mynd i gael. Felly, mewn ffordd, fi'n deall chi methu paratoi yn llwyd, achos chi ddim yn gwybod beth yw cynnwys y dehongliadau, ond dylech chi ofyn i chi, wel, ydy fi 4 dehongliad o fewn opsiwn fi, beth yw'r dadleuon gwahanol ar gyfer bob un o'r pethau yma sy'n cael ei enwi. Felly, so mae'r cwestiwn yma'n gofyn i chi, wel, beth yw problem mwyaf gwirionedd feima ife ansefydlogrwydd gwleidyddol yw e. Nawr, neu jyst edrych yn gyflym ar un ffynonell. Mae eisiau fi stop o gweud ffynonell, fi bod yn gwneud tygau trwy'r dydd heddi, so mae ddeuwch dy fi, ar y dehongliad rhif 2. A mae dehongliad rhif 2 sy'n rili gyflym yn sôn am mae'n cytuno gyda'r dehongliad achos mi'n gweud roedd problemau mawr gyda gwirionedd feima, oedd y cyfansoddiad yn wan ac un o'r moment cyntaf oedd yna lot o ansefydlogrwydd, lot o problemau gyda'r democratiaeth newydd yma, a bod pobl o'r Almaen ddim wir eisiau hwn, ond nhw eisiau fel arweinydd cryf a bod cael llywodraeth llawn clymbleidiau jyst ddim yn gweithio ar gyfer yr Almaen. So dyna'r cynnwys. Wedyn, byddwn ni'n edrych ar pwy sy'n dweud e. Wel, mae hwn yn hanesydd academaidd. Mae'n ysgrifennu mewn llyfr penodol am yr Almaen. Wel, ond hefyd, sa'n nôl, erase all, mae'n ysgrifennu fe'n canllaw astudio ar gyfer myrfyrwyr. Mae hwnna'n mynd i ddylanwadu ar Leighton. Dwi'n cofio'n iawn, Jeff Leighton, ond falle jyst i creu enw fyny i'r dyn yma, i Mr Leighton, yr hanesydd. So mae'n syth i wel, mae'n hanesydd academaidd, so mae hwnna'n dylanwadu i'r farnau, ond mae fe'n ysgrifennu ar gyfer canllaw, ar gyfer myfyrwyr. So mae hwnna'n mynd i dylanwadu ar beth mae'n gweud, achos falle dwi'n mynd i symleiddio pethau, ond mae hefyd yn ysgrifennu llyfr le mae'n canolbwyntio ar yr Almaen, sydd yn falle cryfhau dilysrwydd y dehongliad. Felly, dwi'n mynd dangos ateb i chi yn gyflym, disgwyl sydd yn dda iawn, a fi'n mynd i ofyn yr un 3 cwestiwn nes i ofyn gyda'r ffynonell am Trump. Ble mae'r ymgeisydd yn trafod y cynnwys? O ran, ydy'r cynnwys yn cytuno neu anghytuno? Ble mae'r ymgeisydd yn dod mewn o gwybodaeth personol i roi cyd-destun? A ble mae'r ymgeisydd wedyn yn trafod yr awdur a pam bod yr awdur wedi dod i'r casgliad i'r dehongliad yma?
Felly, os na i roi'n gyflym, os mae amser yn mynd yn erbyn ni, rhyw just dros munud, so na i gweud y 3 peth eto, falle os chi sy'n gwylio fe, mae'n cyfle dda i chi poso fe nawr, ond ble mae'r awdur yn cysylltu'r cynnwys gyda'r cwestiwn, o ran y cytuno neu anghytuno, ble mae'r ymgeisydd yn trafod, yn dod mewn o gwybodaeth personol i roi cyd-destun, a'n drydydd, ble mae'n trafod yr awdur a sut mae'r awdur wedi dod i'r casgliad yma. Dwi'n ymddiheuro mynd eitha cyflym, ond yna 20 eiliad arall i chi. Iawn te. So, 3 cwestiwn, ble mae'r ymgeisydd yn trafod y cynnwys? Wel, gyda llaw, does dim rhaid chi wneud nhw'n y trefn yma. Felly, bod unrhyw trefn, allwch chi dod nôl ymlaen ac yn y blaen. Felly, ond mae'r ymgeisydd yn gwneud hwn mewn ffordd eitha syml, dilyn strwythur eitha clir gan ei athro neu athrawes hi, neu fe. So, y darn yma, mae'n amlwg nawr mae'r ymgeisydd, yn trafod y cynnwys, ydy'r cynnwys yn cytuno neu anghytuno. So, na i ddarllen hwn. Mae dehongliad 2 yn cytuno gyda'r gysodiad yn y cwestiwn ac yn dadlau bod ansefydlogrwydd gwleidyddol a diffyg ymddiriaeth yn y system yn greiddiol i broblemau oedd yn wynebu fe yma yn ystod y blynyddoedd cynnar. Mae'r darn yn nodi bod elfennau o deimlad gwrth-ddemocrataidd a'i bod yn dibynnu ar lywodraeth clymbleidiol. Gwych. Mae'n defnyddio'r cynnwys a gweud, mae'r cynnwys yma, mae cynnwys dehongliad 2 yn cytuno gyda'r cwestiwn. A i falle, mae'n neud yn ffordd, mae'n ysgrifennu fe'n dda, ond jyst ydym byd fel, neb fan hyn sydd yn gwylio hwn ddim gwneud e. Jyst cysylltu'r cynnwys gyda'r cwestiwn. Yr ail darn, nes i ofyn i chi edrych arno, oedd ble mae'r ymgeisydd yn dod mewn o gwybodaeth personol i roi cyd-destun. Edrychwch ar sut mae'n dechrau fe. Na ddim ddarllen y holl beth, ond a does dim angen gwneud hwn. Mae hi neu fe wedi rhoi ar sail fy ngwybodaeth personol, allwch chi jyst mynd syth mewn i fe, ond dyma sut mae'r ymgeisydd wedi penderfynu ateb hwn. Ond edrychwch ar sut mae'r ymgeisydd yn cefnogi'r cynnwys gyda gwybodaeth personol. Sôn am sut mae 400 o weithreddion sifil yn cael eu llofruddio. Dyw hwnna ddim yn dehongliad, mae'n dod mewn â gwybodaeth eu hunan. Felly, ambell waith ti'n clywed disgyblion yn gwybod, does dim angen fi adolygu ar gyfer 1 neu 2, achos ffynonelliad dehongliadau, mae'r gwybodaeth o'ch blaen chi. Mae hwnna'n anghywir. A mae rhaid i'r gwybodaeth bod yn berthnasol. Ac nesaf, mae'r awdur yn symud ymlaen i trafod yr dehongliad, o ran pam bod yr awdur. A dan yma dwi am ddarllen, achos mae'n cael ei wneud yn ffordd eitha da iawn, a sy'n llifo, ond sy'n gwneud yn union beth mae'r arolwr yn chwilio amdano. So awdur dehongliad yw G. Leighton. Mae hwnna'n eitha obvious, mae pawb yn gwybod hwnna. Ond dyma le mae'n datblygu. Ac mae'r ffaith ei fod yn hanesydd academaidd yn dilysu ei safbwynt gan fod ei wedi daransoddi ac hefyd yn debygol o cynnwys gwaith ymchwil manwl a thrylwr. Mae hwnna fel, allwch chi cynnwys ffeithiau fel yna, dim ots pwy yw'r hanesydd, allwch chi dod mewn ar ddadl yma, wel mae haneswyr yn ymchwilio swydd hanesydd i fod yn diduedd, sicrhau bod ffeithiau'n gywir. Fodd bynnag,
Gan ei fod yn ysgrifennu canllaw astudio i fyfyrwyr, mae'n bosib nad yw wedi dantoddi mor gyflym a chraff, gan rhaid iddo fod yn drin y ffactorau yn grynol. So mae'n trafod y cynulleidfa, y pwrpas y dehongliad yma, a sut mae hwnna'n gwendid yr achos yma. Chi'n cofio ni sôn ar dechrau beth yw dehongliad, mae dehongliad yn cael ei greu i bwrpas, falle i cynulleidfa penodol, mae hwn yn cael ei creu ar gyfer myfyrwyr, neu falle bai wedi cael ei symleiddo i raddau. Hefyd, bod hwn yn testyn mwy cyfoes, mae'n anebygol ei fod yn adolygiadol, ac mae'n fwy debygol o fabwysiadu agwedd confessiynol mwyn plesio grŵp ehangach o fyfyrwyr a'i tiwtoriaid, ac mae'n anebygol ei fod yn gweithio unrhyw ffiniau. Nawr, beth mae'r disgybl yma wedi gwneud yw maen nhw'n gwybod yr hanesyddiaeth. A dwi'n awgrymu bod chi yn deall yr hanesyddiaeth eich opsiwn chi. So mae bob pwnc, bob opsiwn gyda hanesyddiaeth penodol. Mae hanes yn newid dros amser. Chi'n meddwl fi'n sôn yn flaenorol am hanes pobl du a beim yn Brydain a Cymru yn newid ers Black Lives Matter. Mae hwnna falle yn dod mewn i hanesyddiaeth hanes Cymru ac ati. So mae eisiau chi gwybod beth yw hanesyddiaeth chi. So os chi'n astudio gwiriniaeth feima, wel, yn ystod y rhyfel oer, mae hanesyddiaethau cymleth, achos oedd y comunyddion yn gweud bai y cyfoethog bod Hitler wedi dod i'r rym. So, mae hwnna'n ffactori mewn i fe. So, mae eisiau chi gwybod hanesyddiaeth ar gyfer eich pwnc chi. A mae gyda cybac lot o adnoddau rili defnyddiol ar ei wefan nhw yn helpu chi fel sut i'r nabod hanesyddiaeth y dehongliadau penodol o fewn eich maes chi. Nesaf ymlaen. At hynny, gan ei fod yn ymdrin â chyfnod amser eang, mae hyn yn awgrymu efallai nad yw wedi ystyried ffactorau mwy manwl a chynllun yn llaw. Trafod, ti'n neud y 3 peth glynes i yn dda iawn. Cysylltu'r cynnwys gyda'r cwestiwn, cytuno neu anghytuno, bod cyd-destun gwybodaeth personol, trafod yr awdur, pam bod yr awdur yn dweud hwn, a ydy hwnna'n cryfhau neu gwanhau y dilusrwydd y dehongliad penodol yna. Felly, cafodd hwn am yr ateb llawn yn y todiad, le mae'r ymgeisydd wedi trafod dehongliad 1, trafod dehongliad 2, a wedi rhoi dehongliad ychwanegol mewn. Chi'n jyst i gweld darn bach o hwn. Gath hwn ban 6 uchel o 30. 30 allan 30, marciau llawn. Dwi'n mynd trwyddo y camau yn gywir, yn berthnasol, ac hanner y frwydr yw sicrhau bod chi'n gwneud yn union beth mae'r rôl yn chwilio amdano. So, nes i ddarllen just y bocs coch yma yn gyflym. Wedi rhoi fan hyn fwy o'ch seis i chi. Mae'r ymateb, so y darn yma ni am ddarllen, mae'r ymateb yn integreithio'r trafodaeth o'r cyd-destun, awduraeth a chynnwys y deunydd a darparod yn llawn ynghyd â gwybodaeth a dealltwriaeth o ddehongliadau posibl eraill. O mateb dan sylw, mwyn llunio barn sydd wedi ategu'n dda ac argyhoeddiadol. Felly, beth yn y byd mae hwn yn meddwl? So, wel, yn gyntaf, chi'n gofyn gwyn sôn am dehongliadau posib eraill. Mae hwn yn bwysig. Bod wedi trafod os na i just delay hwn yn gyflym. Chi'n gofyn fi'n sôn am beth sydd angen... Dyna ni. Chi'n gofyn sôn yn gweud mae eisiau chi edrych ar 3 peth. Y cynnwys, yr awdur, y dehongliad a cyd-destun. Wel, dyma'r 3 peth yn y cynllun marcio. Bydden nhw'n trafod y cyd-destun. Bydden nhw'n trafod yr awduriaeth, pam bod dehongliad yma wedi cael ei creu, a cynnwys y deunydd, cynnwys y dehongliad eu hunan. Y 3 peth maen nhw'n chwilio amdano. Dyma, a mae'n geisydd wedi gwneud hwn i safon da iawn dros ben, ac felly wedi cael 30 ac yn 30 yn y papur. Felly, i grynhoi, cofiwch,
cysylltu'r cynnwys y dehongliad i ffocws y cwestiwn. Please bydwch gweud, mae'r ffynonell, mae'r dehongliad 2 yn dweud bod gwriniaeth feima gyda llawer o problemau cymdeithasol. Iawn, dim nath mae'r cwestiwn yn gofyn. Mae'r cwestiwn yn gweud, ydy'r dehongliad yn cytuno gyda'r safbwynt yma? So, byddwch chi'n gweud, mae dehongliad 1 yn cytuno yn llwyr, cytuno i raddau, chi'n mesur, gyda'r safbwynt bod problemau gwriniaeth feima oedd hwn. Ydych chi'n trafod cyd-destun y dehongliad? Defnyddio gwybodaeth chi'n gwybod sy'n berthnasol i gefnogi'r cynnwys. Ie, achos roedd hwn yn broblem. Roedd hyn wedi digwydd. Ydych chi'n trafod yr awdur a cyd-destun? Fel, pam bod yr awdur yn dweud yma? Be sydd wedi dylanwadu? Mae'r flwyddyn yn bwysig, achos yn y flwyddyn yma, oedd lot o haneswyr yn credu y fath yma beth. Ond 20 mlynedd ddiweddarach, mae haneswyr yn dechrau credu hwn, oherwydd mae hyn wedi digwydd. A ydych chi'n cyfeirio nôl i ffocws y cwestiwn? So ni'n gweud, mae pwynt cynta a'r pwynt ola yn cysylltu. Nawr. Mrs Devon, os yna unrhyw cwestiwn? Na, sy'n cwestiwn, yn y rhoi falle rhyw munud i unrhyw sy'n eisiau holi. Ie. So, tra bod falle rai chi yn teipio rhywbeth sydd angen, os hai just nôl just i'r sleid yma mewn eiliad. Felly, byddwn ni'n awgrymu yn gryf, okay? Byddwch chi yn defnyddio y cynllun o fath yma, yn enwedig yr ochr sydd ar y dde, fel syniad, enwedig achos o brofiad dyma, bod e'n werth yr un faint, a falle bod yn anheg i chi, dwi'n gweld dyma'r un mae'r disgyblion dwi'n dysgu yn gweld yn anodd. Yn enwedig cwestiwn 2, y dehongliadau, achos dim ffynonellau yw e. Falle bod tipyn o'r sgiliau yn overlap, ond byddwn ni yn, os chi'n gweld uned 2, cwestiwn 2 yn anodd, dechreuwch bant gyda'r daflen yma. A gobeithio wedyn wnaethon nhw roi strwythur i chi. Ond closing remarks, dim hwn yw'r unig ffordd o ateb e. Dyma sut dwi yn cynghori disgyblion sydd gyda fi ateb e. Felly, pob lwc i chi yn aroliadau'r haf, yn mis Mehefin ar gyfer uned 2, a mis Mai ar gyfer uned 1. Felly, Miss, os na unrhyw cwestiwn wedi dod trwyddo? Na, sy'n cwestiwn. Fyddwn ni'n gwneud uned 1 sesiwn nesaf, felly mae'n groes mawr i chi ymuno ni wythnos nesaf yr un amser. Diolch yn fawr.